menjelaskan bahwa ada satu hadis yang tercantum di dalamnya itu adalah ria, ujub, sum'ah, takabur, dan lain sebagainya. Nah, lalu betakun. Nah, lalu sidin manangis Muaz. Hingga aku sangka bahwa ia tiada diam, kemudian maka ia diam. Maka kata Muaz, telah aku didengarkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda bagiku, "Hai Muaz, bahwasanya aku hendak bercerita akan dikau dengan satu hadis. Jika engkau peliharakan ini hadis, niscaya memberi manfaat ini hadis akan dikau." Amun ikam ni nah, handak kuceritakan lawan ikam, Muaz ai, ujar Nabi kita. Nah, pelihara ini hadis. Jika engkau hilangkan akan dia dan tiada engkau peliharakan, niscaya putuslah dalilmu pada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi hujahnya itu putus. Lantaran tadi, lantaran kada dipelihara hadis ni nih. Nah, kaina putusnya, Pak, hujah dalil kita kepada Allah pada hari kiamat. Yakni tiada dapat engkau jawaban kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala pada hari kiamat, hai Muaz. Nah, bahwasanya Allah Subhanahu wa Ta'ala menjadikan akan tujuh malaikat dahulu daripada menjadikan ia akan tujuh petala langit dan tujuh petala bumi, maka menjadikan ia bagi tiap-tiap satu langit daripada tujuh petala langit akan malaikat. Malaikat yang mana? Malaikat yang menunggu atas segala pintu langit itu. Jadi tujuh langit nang kita diberikan oleh Allah, langit tadi. Nah, di situlah ada para malaikat-malaikat yang menunggui langit tadi. Nah, jadi nang hadis ini, jaka bahasa orang itu dipelihara, diamaliahkan. Nah, artinya kalau nang bersangkutan, maka kita pelihara. Ngapa nang anunya, papadahnya? Papadah nang hadis ini tadi, supaya jangan sampai kena hari kiamat kita menunggu-nunggu. Menunggu-nunggu ngarannya lah. Nah, jadi ibaratnya itu hujah dalilnya gasan hari kiamat. Supaya kawa kita menjawab ini nih. Nah, menjawab. Fatas'adul hafazatu bi'amalil abdi min hini asbaha ila hini amsa lahu nurun kanuri syamsi hatta idza tala'at bihi ila sama'id dunya zakkathu fakassarathu fayaqulul malakul hafazatu idribu bihadzal amali wajhi sahibih ana sahibul ghibah amarani rabbi alla ada'a amala min man ightaban nas yujawizuni ila ghairi. Nah, ini hadis yang pertama. Jadi hadis ini sampai apa, satu hadis saja cuman bersambung. Bersambung. Fatas'adul hafazatu, maka menaiklah malaikat yang memelihara amal, ya, yang disebut malaikatul hafazah. Jadi malaikatul hafazah ini malaikat yang memelihara amal hamba Allah daripada pagi hingga petang. Bisukan, mulai imbah timbul matahari, apa? Imbah subuh. Nah, fajar, di situlah basilih. Cara bahasa orang tu, malaikat ni basilih siang malam. Ibarat orang nang rajin, napang orang menyambat security. Nah, security itu ada nang bagawi malam ja lah, ada nang siang. Ya kalo, kaya anu jua, kaya warung bisa jua tu, ada nang malam, ada nang siang. Ya lah. Nah, tapi kalau misalnya bukanya siang, siang haja berarti. Nah, ini kan kalau buka siang malam, artinya basulir, begantian. Kaya malaikat nih. Ada malaikat nih malam beganti sidin, siang beganti. Nah, lalu nang di bawah sidin napa? Nah, nang di bawah sidin amal. Amal naik siang hari, siang malam. Maka menaiklah malaikat yang memelihara amal hamba Allah daripada pagi hingga petang. Bagi amal itu bercahaya. Wah, amalnya nih cahayanya luar biasa. Seperti cahaya matahari. Amal nih, sekalinya sidin baamal. Sekali diitihi ulih malaikat amalnya, uma. Bercahaya. Cahaya banar amalnya. Seperti cahaya matahari. Han, kaya apa pian cahaya matahari itu? Han, mencilang. Caka bahasa orang tuh bisa takajut-kajut, bisa mawali sako sidin, ya kah? Nah, ibaratnya tuh ada yang ini ya, cahayanya nih. Amal ibadah nang digawi sidin mulai bisukan sampai kamarian itu dibawa oleh malaikat. Nah, sekalinya apa? Cahayanya luar biasa seperti matahari. Hingga apabila menaik ia dengan amal itu kepada langit yang pertama, dibawa oleh malaikat. Naik. Ha. Kan perjalanannya jauh. Jadi mulai dunia nih, dunia diangkat, ya lah. Dibawa amal kita nih, bawa oleh malaikat naik ke atas langit. Nah, jadi langit sawadah langit tuh 500 tahunan perjalanannya. Nah, jauh banar lo. Jauh, tapi satumat sampai. Ya lah, ya Allah, Mas Ridha, bujur ya jauh sambutannya. Tapi hari-hari itu, ai, di napa guru ja, nang ngaran kekuasaan Allah, gitu kita. Ya lah. Nah, lakas saja tak. Ai, kaya sehari ja, sehari bulak-balik sehari ya lo. Nah, itu kekuasaan tuh deh. Ibarat bajalan tuh. Nah, di jalan kan itu mah 500 tahun tuh perjalanannya antara langit pertama, kedua, ketiga sama. Nah, perjalanannya tuh. Ya lah. Tapi nya nang ngaran Allah kuasa, satumat ai sampai lah. Ya lah. Nah, kita ngini pang ja. Ai, si anu tadi ja ada membaca di mana, di Makkah ja. Oh, sekalinya han tadi HP-nya taka Makkah situ. Ya lah, han HP-nya nang taka Makkah. Suara sidin taka Makkah. Han. Siapa tahu kada kawa kalau kita. Dahulu kada kawa. Ai, urangnya ada ja. Ada ja ceramah ja urangnya. Urangnya ada ceramah. Nah, iya tadi HP tadi, Bang. Han, HP. Ya lah. Dahulu kawa lah melihat. Kada kawa. Ya lah. Han, alhamdulillah kalau nih. Nah, begitulah Allah. Jadi kalau menyuruh malaikat nang membawa amal yang disebutlah malaikatul hafazah. Jadi malaikatul hafazah ini membawa amal si hamba nang girep-girep tuh deh, nang tarang cahayanya seperti cahaya matahari, hingga apabila menaiki ia dengan amal itu kepada langit yang pertama. Jadi bisa sampai langit pertama. Maka telah menyucikan ia akan amal itu dan membanyak akan ia akan dia. Maka mengatalah malaikat yang menunggu pintu langit pertama itu tadi. Nah, bagi malaikat yang memelihara amal, inya nang membawa ada, ya lah, nang membawa amal nih, nang membawa amal nih ada malaikatnya. Mau naik sampai langit pertama, cahaya nang ampun sidin nang dibawa amal deh. Bercahaya-cahaya amalnya. Nang apa nang dibawa nih? Lalu sampai ke langit pertama, diberesihi, nah, disuciakan. Oh, ujar langit pertama nih. Nah, ikam nih, malaikat nih, yang memelihara amal ini, paluakan, pukulakan lawan orang nang apa? Orang nang baamal nih toh. Pukulakan ulihmu dengan amal ini akan muka orang yang mempunyai amal ini. Disuruh mencatukakan. Ya lah. Nih misal, ya lah. Jadi kita baamal sudah mulai bisukan kamarian. Dibawa oleh malaikat amal tadi. Mau sampai ke langit pertama. Nanti lain pulang tugasnya. Malaikat ini membawa aja. Membawa amal nang tadi girep-girep, bercahaya, cahayanya kayak matahari. Dibawa sampai ke langit pertama. Ada nang tukang jaga langit pertama. Kada sembarangan. Kalau pang misalnya betimbe-timbe aja ke surga, bah, ya lah, tatap aja ka neraka, neraka jua. Mana nang bealih-alih, kada kawa tak. Ya lah, nah, sudah ada. Nah, ini mbah anu ada orang, anu jah bah, ngapang guru ai jah. Amunnya timbai limpat ja ka surga jua aja. Kada batimbai, surga itu kada ada. Kita saurang manjuuk, kita saurang. Ya lah, kaya ada suara, kaya kita di sini jua lah, suara ada. Nah, siapa-siapa nang dapat BLT lakasi ka bank. Hah, ngitu kan suara ngarannya. Hah, lalu bejurut ai urang ka bank barataan. Ya lah, nang mana BLT? Hah, ya lah, nah itu contoh. Kadada nang kisah di naraka, di surga itu batimbaian, kada ada. Kita saurang sama ya di dunia. Ha, ada pengumuman, ya lah. Ha. BLT ja cair. Ha, ya lah, pengumuman lo hibak ai bank. Ha. Ya lah, nah begitu jua akhirat kena. Jadi bila ada pengumuman siapa-siapa handak masuk surga, ha, masuk surga. Handak masuk neraka, inya saurang manjuuk. Nah, inya bingung kalo sidin, kanapa jadi bejurut handak masuk ka naraka sakar ni napa? Nah, lalu besuara bebuhan nang handak masuk ka naraka sakar. Qalu lam naku minal musallin. Kami ngini malaikat ai kada sembahyangnya. Nah, jar malaikat pas banar masuk ka situ. Han, kanapa naraka sakar nanta? Ya lah. Han. Kalau kada nang batimbai, ya, kisah nang batimbai-timbai, kadada, ya lah. Artinya saurang kita saurang manjuuk handak masuk ke dalam neraka, iya kan? Nah. Jadi ujar malaikat deh, pukulakan. Pukulakan kepada orang nang mempunyai amal tadi. Bermula akulah, ujar panjaga, nah, panjaga langit pertama, akulah orang nang mempunyai ghibah. Yakni akulah mengetahui akan orang yang mengupat akan orang, padahal menyuruh akan daku oleh Tuhanku bahwa tiada aku tinggalkan akan amal seseorang yang mengupat akan manusia melalui akan daku kepada yang lain daripada aku. Artinya, kalau ada amaliyah, amal ibadah nang pian gawi di dalam dunia, ada manyambat urang, gibah ngarannya. Bila orang itu manggibah baamal baibadah, maka pukulakan lawan urang nang baamal tadi. Hei, ya nang tabulik. Han, kasian sidin. Jadi amal ibadah kita tadi sia-sia. Amun dintu guru aja baik paraya, maginnya ai bebangat. Nyalah Mas Rida, bebangat lagi ngitu. Nah, lantaran tadi, ya, nah, amun ngitu kan istilah bahasa kewajiban lulus aja nih. Nah, cuman amalnya kada kulihan. Caka bahasa orang tu kada behujung. Lah, ibarat bedagang tu kada sing hujungan. Mah jako takana anu tahun ini nah jah. Ih, kada behujung. Nah, ada jua nang kana banyak ja tahun ini. Nah, cair ja. Nah, itu kan masing-masing tuh. Han, itu dunia tuh. Apalagi akhirat. Akhirat tabilanya amal ibadah kita ada gibah, ada menyambat urang. Nah, langit pertama sudah takipai. Nah, jadi bila ada amal ibadah kita gibah, manyambat urang, maanu urang, apa sih urang, nah itu hilang am kita lah. Nah, hilang lantaran tadi, lantaran manggibah tadi, ya kan? Manggibah. Nah, jadi orang nang manggibah ini hati-hati. Jadi baamal baibadah rugi kita. Inggas langit pertama dikira asa iya ai sudah. Ih, kada tahu langit pertama dipaluakan. Cuman lah nang dipaluakan ini kada merasa. Ha, ngitu pulang lah hebatnya Allah. Ya lah, caka ibarat kita lah baamal hari ini lah, baamal, baamal. Rupanya menyambat urang, asa karasaan misalnya muha kaya anu lah, kaya darum. Wah, nyaman gitu. Nah, ketahuan, wah ini nah bakas gibah tadi nah. Han, tanyaman, adi ini kada berasa. Nah, kada berasa, kada berasa maksiat tadi. Nah, ya lah. Bahkan misalnya dilanjur oleh Tuhan, pina kanyanyamanan, ya lah. Nah, jadi itulah nang lupanya kita tadi. Jadi bila ada amal ibadah kita tadi, nah lah, baamal baibadah, ada nang suatu gibah, nang malayang, nah maka amal kita tadi ditulak. Nah, lalu dipaluakan oleh malaikat. Jaka bahasa orang tu dipukulakan langsung ka muhanya. Nah, cuma kada berasa tadi, jangan sangat berasa, pian ketahuan tuh pang. Nah, lalu pulang naik, pulang summa qala ta'til hafazatu bi amalin sholihin min a'malil abdi fatuzakkihi wa tukassiruhu hatta tablugha bihi ila sama'is sani fayaqulu lahumul malakul muakkalu biha qifu wadribu bihadzal amali wajha sahibih innahu arada bi amalihi arada dunya amarani rabbi alla ada amalahu yujawizuni ila ghairi innahu kana yaftakhiru 'alan nas fi majalisihim ana malakul fakhri. Nah, sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, kemudian maka datang pulang malaikat yang memelihara amal tadi. Hamba Allah itu dengan amal yang soleh. Jadi amal ni amal nang soleh daripada segala amal hamba Allah. Maka katanya amal ini baik lagi suci. Lagi amat banyak amal ini hingga sampai ia bersama dengan amal itu kepada langit yang kedua. Nah, amal ini banyak amalnya. Tabanyak pada nang pertama tadi. Nah, dibawanya, dibawa oleh malaikat sampai ke langit kedua. Maka berkatalah bagi mereka itu oleh malaikat yang menunggu pintu langit yang kedua itu, berhenti kamu. Ha, stop. Berarti langit pertama selesai tak? Nah, naik malaikat nih membawa amal. Nah, membawa amal nih malaikat hafazah. Setelah sampai di langit pertama, nah, liwat. Tarus naik sampai kedua, stop ujar malaikat. Nah, ujar malaikat nang panunggu langit nang kedua ini stop. Nah, stop dulu sini. Bertahan, berhenti kamu. Dan palukan olehmu dengan amal ini akan muha orang tadi. Artinya tapakakan. Tapakakan nih, amal nang ikam bawa ini tapakakan ka muha orang nang mempunyai amal itu. Bahwasanya ia berkehendak dengan amal nang ikam bawa ini faidah dunia. Nah, jadi bila baamal gasan dunia. Nah, ini ngarannya caka bahasa orang tuh akhirat dijual lawan dunia. Nah, ini bahaya, kada ikhlas jua. Nah, dunia dihurupakan, dihurupakan lawan dunia. Jadi faidahnya faidah dunia. Lalu inya mempunyai amal itu berkehendak dengan amalnya itu faidah dunia. Padahal menyuruh akan daku oleh Tuhanku bahwa tiada aku tinggalkan akan amal ini melalui akan daku lo. Nah, sakalinya ada yang lain daripada aku, karena bahwasanya ia adalah bermegah-megah dengan amalnya itu atas manusia pada majlis mereka itu. Han. Gara-gara itu. Jadi tujuannya lawan dunia. Aku baamal baibadah ini supaya orang katuju lawan aku. Nah, sakana tuh. Mbak, aku baamal baibadah ini supaya aku dilihati orang. Bungas, bagus. Nah, parajinnya. Nah, itu kana tuh. Kana lawan nang orang tadi, nang orang baniat ngitu tadi. Nah, hatinya nih, hatinya supaya apa tadi? Bermegah-megah. Nah, jadi bila ada nang bermegah-megah, amalnya itu atas manusia pada majelis mereka itu, artinya dilihat orang. Bagus. Nah, hibat. Nah, ini macam-macam tuh. Tergantung kitanya. Jadi bila kita beramal beribadah, tujuannya tadi supaya bermegah-megah amalnya tadi. Berkehendak lain apa? Tujuan dunia. Bila ada garat tujuan dunia beramal beribadah, sangkut nih. Nah, sangkut nang malaikat kedua. Artinya apa? Di langit kedua sangkut. Nah, jadi kada kawa sembarangan. Bujur ya, langit pertama bibas lah. Wah, maliwat lah. Cara bahasa orang kita lalu nih lah, kita handak ke Banjar. Jadi di Kandangan, nah liwat sudah. Jadi biar sampai ke rantau, bah di satu purang. Di satu purang razia sakalinya di rantau. Han, lalu tabulik ai. Kana tilang. Ya lah. Nah, begitu jua kita baamal baibadah. Begitu dibawa oleh malaikatul hafazah langit pertama, kada bermasalah. Wayah langit kedua, bah, jar malaikat nih, catukakan tuh ka muha urang nah tuh. Nah, sakalinya apa? Apa? Ada orang itu, hai, ana malakul fakhri. Ya, nah, ada kesombongan di dalam dirinya. Nah, jadi nang sombong teh. Ya lah, artinya merasa inya cinta lawan dunia, dihurupakannya. Nah, akhiratnya dengan dunianya. Nah, ini untuk nang kedua, ya lah. Nah, jadi nang kedua ini posisinya adalah orang-orang yang baamal baibadah. Nah, inya ada tujuannya, paidahnya, paidah dunia. Nah, jadi paidah dunia, nya tinggalnya meninggalakan melalui akan yang lain. Jadi ujar malaikat nih, paluakan. Nah, jadi untuk bermegah-megah dengan amalnya itu atas manusia pada majelis. Nah, ini nang apa, alamat orang nang kadua. Nah, jadi bila kita sudah kadua, nah, baru nang katiga pulang lah. Nah, nang katiga amalnya nih. Jadi amal nang katiga, nah, hingga situ aja. Wallahu a'lam bissawab. Nah, jadi mudah-mudahan lah, artinya dua buting barang dulu. Nah, jadi malaikat nang pertama di langit pertama itu adalah jangan sampai gibah. Maka puasa pun batal. Nah, jadi orang nang puasa, bila ada inya ghibah nyambat urang, nah, itu membatalakan puasa tadi. Nah, supaya jangan sampai puasa kita ini, kam min shaimin laisa lahu min siyamih illal ju' wal atas. Beberapa banyak orang puasa kadada pahala baginya melainkan lapar dan haus saja lagi kulihannya. Nah, itu nang rugi tu deh. Nah, kena ya nang mangadu, mana pahala puasaku, mana pahala zakatku, mana pahala sadakahku, kadada, ya Tuhan. Nah, itu tadi permasalahannya adalah ghibah, menyambati orang. Jadi habis ya nang bangkrut kita nih. Kita bisi amal baibadah, nah, ya, siang hari, siang malam, jungkurat-jungkurat habis. Ya lah, sakali sudah anu dihitung-hitung, harau takakat. Ya lah, nah, itu ngarannya rugi, ya. Lantaran tadi ada ghibah. Ada nang kadua, itu tujuan dunia. Nah, jadi bila ada kita baamal baibadah tujuan gasan dunia, nah, ini bahaya. Nah, jadi nang kadua, langit kadua manyuruh mamukulakan, ya, nang kada sampai nih. Nah, kemudian yang ketiga sambungannya ini Mas Rida. Jadi mudah-mudahan dipanjangkan Allah umur, sehat wal afiah, dimurahkan rezeki yang banyak, kabul hajat kita, baik hajat dunia ataupun hajat akhirah. Amin ya rabbal alamin. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا، زدنا علما نافعا وعملا صالحا ورزقا حلالا واسعا برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم، منا ومنكم، تقبل يا كريم. ثم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.